Assalamu alaikum. Gambia, ŋa ali bee kontoŋ. N ko le nuŋ ŋa finti naŋ ŋa kacaa domandiŋ ɲiŋ ɲaakaato taa kuwo la meŋ be keriŋ. Bayiri kunuŋ n lafita ka naa nuŋ live le, bari n na internetoo maŋ soŋ. A keta n ɲe niikuyaa ti baake, biriŋ ŋa keloo ke. Keloo meŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Keloo meŋ ye a loŋ ko i ye n neŋ jee to, i ye n kajafi jee to, i ye n ke moo siifaa doolu ti, i ye n label ɲaa jawoo la. Ka naa sii fo ŋa progress make. Ŋa ɲaatotaa soto kuwo to, kuwo ɲiŋ naata ke moolu ye ɲaatotaa seyinkoo moo ti. Meŋ keta ɲiŋ ɲaakaatotaa kuwo ti, musoolu la ɲaakaatotaa. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ ɲiŋ waatoolu bee kono, atolu mennu be social media, ali be a je kaŋ ne debate meŋ be keriŋ, ɲoo saboo meŋ be keriŋ ɲiŋ ɲaakaatotaa kuwo la. Atolu mennu be Gambia fanaŋ, ŋa a je le ko ali ye a je le ko diyaamoolu be keriŋ ne, ɲoo saboolu be keriŋ ne ɲiŋ ɲaakaatotaa kuwo to. Anduŋ jamaa bi jee, moolu le ka a diyaamoo samba naŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ye i bambu diinoolu la. I ye ɲiŋ ɲaakaatotaa kacaa taa, i ye a ke diina kacaa ti. Anduŋ ɲiŋ ɲaakaatotaa niŋ diinoo maŋ ɲoo maa feŋ na. Ɲiŋ ɲaakaatotaa mu jaata kendeyaa issue le ti. Jaata kendeyaa kuwo le ɲiŋ ti. Aada kuwo le ɲiŋ ti. Aniŋ diinoo maŋ ɲoo maa. Kunuŋ n dunta TikTok le, ŋa a je ko moo doo le ye safeeroo ke jee to. A ko haa, ɲaakaatotaa, a be Qur'aanoo le to, ɲaakaatotaa, a mu sunnoo le ti. N ko n faŋ ye ko, Allahu Akbar. Hee, bari ali ŋa ɲoo filindoo bula. Ali ŋa ɲoo filindoo bula. Ali ŋa stop ka n bambu diinoo kooma. Hakkilati n be Alqur'aani aayoolu karaŋ kaŋ. Hakkilati n be Arabic le fo kaŋ. Hani Mandinka kaŋo faŋo n buka lafi ka a fo, n ka lafi ka Araaboolu la kaŋo le fo. Puru moolu ye a fo ko, haa, ɲiŋ wo karanta le. Ɲiŋ wo ye diinoo loŋ ne. Ka n bambu wo kooma, ka moolu silandi, ka moolu filindi diinoo la. N maŋ tara n mamoolu la jamanoo to, meŋ ye a loŋ ko i be wuli la le, i ye haftaanoo duŋ, i ye tasabayoo muta, i ye naafundiŋo laa kaŋ, i ko i ka feŋ ne fo moolu ye diinoo to, feŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keriŋ ŋa soŋ i ma. Saayiŋ n be jamanoo meŋ to, Qur'aanoo be safeeriŋ Angalee to le, Qur'aanoo be safeeriŋ, i ye a translate Angalee to le, i ye a translate Mandinka kaŋo to le, ite lafita kaŋo kaŋ na Qur'aanoo to, niŋ i lafita a la i se a soto. N be wo jamanoo le to. N be digital world le saayiŋ teŋ. Moo woo moo i lafita feŋ woo feŋ karaŋ na duniyaa kono, i be a karaŋ na le. Woto ɲoo filindoo te ke noo la, n te soŋ na ŋa moolu je, i ye i bambu diinoo kooma, ka moolu filindi ŋa sii ŋa ɲaa kaasi, a te ke noo la. Ali i foɲo. Wo nte misilimeyaa ti. Misilimeyaa mu kayiroo le ti. Misilimeyaa mu peace le ti. A mu ɲoo moyoo le ti, ɲoo maakoyoo. Ɲaakaatotaa maŋ ke diinoo ti. Ɲaakaatotaa mu aadoo le ti. Anduŋ aadoo lem, aadoo meŋ ye a loŋ ko a ka musoo tajirinteeyaa. Aadoo lem, aadoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ jaata kendeyaa samba naŋ musoo ye. Fo mantooroo. Ka bo i dindimmaa, ka bo taamoo meŋ na i ka menstruationoo ke, wo lem kuuroo ti. I ye bo wo to i ye dundiŋ kaŋ, i ye problemoo soto. I ye bo wo to i ye wuluu, i ye problemoo soto. I ye bo wo to hani ka kafu i niŋ i keemaa problemoo lem. Tooɲaa le, moo doolu bi jee i se a fo i ko itolu maŋ wo problemoo soto. Bari mennu fanaŋ ye wo problemoo soto, niŋ i ye a fo ko i ye wo problemoo le soto, n ɲanta ka a muta i fee le. Bayiri wo le mu itolu fanaŋ na lived experience. I ye wo le baluu. Ntolu meŋ taata ɲaakaato, niŋ n ko ali ye ko ɲiŋ ne mu n na problemoo ti, atolu kewolu, kaatu atolu kewolu le siyaata ɲiŋ kacaa kono daŋ musoolu faŋo ti, mennu ye a loŋ ko i ka itolu le dundi. Ŋa a miira atolu, niŋ atolu mu doolu ti, ali ɲanta n maakoyi la le, ali ye n support. Ali ye a muta n fee. Bayiri ntolu le ŋa a baluu. Meŋ ye a baluu, wo le se a saata noo. Bari meŋ maŋ a baluu, wo be wo saata noo la ɲaadii le? Fo a ye jari a ye keloo la, fo a ye jari a ye sonkoo la. A maŋ ɲiiɲaa. Taa ɲaato seyiŋ koomoo, moo maŋ wo duwaa, wo maŋ ke saatee wala mantaa beŋo ti. Ali ŋa ɲiŋ ɲaakaatotaa bula, n ka meŋ niŋ diinoo nakindi ɲoo la. Ɲiŋ mu aadoo le ti. Aadoo meŋ ye a loŋ ko diinoo ye a tara jaŋ ne. Biriŋ diinoo ye a tara jaŋ, diinoo ye saratoolu landi niŋ a be ke la, a ɲanta ke la ɲaameŋ. Anduŋ hani wo hadiisoo faŋo, i ko a maŋ ke hadiisi bambandiŋo ti. Weak hadiis lem. Ɲaakaatotaa maŋ tara safeeriŋ Qur'aanoo bala. N be kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, n be meŋ na diinoo faasaa kaŋ. N maŋ a je safeeriŋ dulaa to ko kiilaa la family member la musoolu mennu be a la family kono, I ye a fo ko a diŋo lem baŋ, fo baamaa lem baŋ, fo musu family member mennu bee be a bala. N maŋ a je i ye a fo ko meŋ taata ɲaakaa to i kono. Niŋ a be keeriŋ, ali a fo n ye. Niŋ a keta le nuŋ, ali a fo n ye. Bari n maŋ wo je, n maŋ wo karaŋ dulaa to. N maŋ a je safeeriŋ Kuraana bala. Woto ali ŋa n foɲo ka ɲiŋ ɲaakaato taa taa ka a dendendi diinoo la. Ɲiŋ diyaamoo to i ko tubaaboolu le ntolu joo. Nte maŋ ke tubaabu ti. N mu Gambiyanoo le ti. N be Mandinka kaŋ seneŋo le fo kaŋ ali ye. N wuluuta Gambiya, n kuluuta Gambiya, n keebaayaata Gambiya. N dunta ɲaakaato. Ŋa a loŋ meŋ be ɲaakaato taa dimiŋo to. Niŋ moolu ye dookuwo ke, ŋa mennu je, ɲaakaato taa ye mantooroolu meŋ dii itolu la. Woto nte ŋa authority soto le ka diyaamu ɲiŋ ɲaakaato taa kuwo la. Woto n be ali daani la, ali i foɲo. Ɲiŋ maŋ ke diina keloo ti. Ntolu te n na diinoo kele la. Kaatu ntolu fanaŋ silata kaburoo la le. N silata Ala la le, n silata kaburoo la le. Wo le ye a tinna a be n malu la baake puru ka sii internetoo to, ka kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a be n na diinoo kajafi la. Ɲiŋ maŋ ke diina kacaa ti. Ɲiŋ mu musoo la tajirinteeyaa le ti. Anduŋ baa woo baa, faa woo faa, i ye right le soto i karafoo, dindiŋo mu karafoo le ti. I la dimbaayaa mu i la karafoo le ti. I ye dindiŋo dii i la puru i ye a protect. I la responsibility lem. So fo i se wo dindiŋo muta i ye a protect, ka musoo dundi ɲaakaa to, a maŋ a la diinoo batandi feŋ na. Niŋ i ye musoo dundi ɲaakaa to, i ye musoo taa, i taata i ye feŋo bondi a bala, Ala ye meŋ dadaa ate baloo bala. Wo niŋ a la diinoo ye ɲoo maamuna le la. Niŋ i ye a tu jee wo ɲaama, a ye a la diinoo, a ye a maamuna le la. Kaatu wo maŋ ke musilime ti. I ye n na wo bondi jee, i maŋ a bondi jee, a maŋ ke musilime ti. Ala ye wo kuu kiliŋo le dadaa ntolu ye puru niŋ n na kewo fanaŋ, ntolu fanaŋ niŋ n futuuta, ŋa niidiyaa soto noo futuu buŋo kono. Atolu ko hani wo te ke la. Wo niidiyaa ɲanta apoo le soto la. Wo kuwo be ɲaadii le? Ala ko a ye n dadaa ɲaameŋ, ntolu perfecta le wo ɲaama. Ali n tu wo ɲaama. Anduŋ diina kiliŋo le ko, n kana ɲoo tajirinteeyaa, n kana ɲoo batandi, n kana ɲoo harm. Anduŋ ɲiŋ ɲaakaato taa, tajirinteeyaa lem. Woto ali ŋa a kuwo tu jee. Lillahi wa rasuli, ŋa ali daani, ali ŋa a kuwo tu jee.